He's always there for us when we pray. We believe that the Lord is listening when we pray. He's always there for us, whether in the mountain, whether in the valley, wherever we may be. He's always there for us when we pray. We believe that the Lord is listening when we pray. He's always there for us, whether in the valley, whether in the mountain, wherever we may be. He's always there for us when we pray. We believe that the Lord is listening when we pray. He's always there for us, whether in the mountain, whether in the valley, wherever we may be. He's always there for us. Amen. Amen. Ah, mwemekezeke. Alright, so tikupitiriza maphunziro athu a Daniel and Revelation. Okay, so amene panayimbepo last week timapanga phunziro la tsiku lopsa la Yehova. Okay, tikamakamba zokuti Yohana anali mu tsiku la Ambuye amene amaona zonse za muchivumbulutso. Tinaona kuti Yohane anali masomphenya wawo anali zonse zolumikiza ndi kubwera kwa ndani, kwa Yesu, imene ndi tsiku lopsa ndani la Yehova. So ndithu mufunika mukaone ma videos ena amene ndinapanga on that issue. Koma lero tikuona mulungu wathu m'buku la chivumbulutso. Okay, buku la chivumbulutso chimene ndikhala verse 1 chonena kuti ndi vumbulutso la ndani, la mulungu limene likubwera kwa Yesu Khristu, limene lasindikizidwa lipenga kwa angelo limene likubwera kwa ife. So ichi nchofunikira kwambiri kuchigwirisisa. Paifa limeneyo ndifuna tuno tikhale ndi nthawi yoti tikale tipemphere. Sikimaso emphere Ambuye tifuna kuthokoza nawo padera chifukwa cha mmawa wokoma ngati umati bwesa tonse ife abale pamodzi ena imayiko osiyanasiyana. Tikhazikitseni ife chidwi chathu pa mawu anu, mtima wanu ukhale ndi ife, mawu anu akhalenso ndi ife, kuti thandize ife kuti tikamvetsetse mawu anu ndi kulimbikitsika mawu anu, mu dzina la Yesu Khristu tipempha, amen. Alright, so amen. Alright, so tikufuna timvetsetse kodi mulungu amene timapembedza ubuku limene ndiye uti. Okay, choyambira chimene tifuna timvetsetse chimene Yesu anafotokoza. Okay, ananena kuti odala ali oyera mtima chifukwa adzaona Mulungu. Okay, so zimene ndizipempha to munthu mmodzi azitiwerengere. Right, so kuti odala ali otani, oyera mtima chifukwa adzaona Mulungu. So mmene akufotokozera apapa kungoyamba ndi verse yambiri amene Yesu akufotokozera, akuchita kumuonesera kuti Mulungu sikomiti. Ayi, Mulungu ndi being imodzi, right? Mulunguyo ndi mmodzi amene tidzamuone. Okay, so akamba za ndani, za mmodzi amene ali ndani, Atate. Okay, so ndizipempha kuti muzitiwerengera. So apapa zimene tikupanga tikungodusa mulosi ndi zimene Yesu anakamba zokhuza ndani, Mulungu. So tipita ku Daniel ndi chivumbulutso. Amene angatiwerengere pa Daniel 7:9 mpaka 10 tatiwerengere. Verse 7. Ndinapenyerera mpaka anayikapo mipando yachifumu nikhala nkhalamba yakale lomwe zovala zake zinali zambu ngati chipale chofewa ndi tsitsi la pamutu pake ngati ubweya woyera. Pa mpando wachifumu unali malawi a moto ndi njinga zake moto woyaka. Mtsinje wa moto unayenda
otuluka pamaso pake. Zikwi anamtumikira ndi unyinji osawerengeka. Unayima pamaso pake oweruza mlandu, anakhalapo ndi mabuku anatsekuka. Okay, that was. I hope Alisa kundiva kuno bwino. Hello, mundiva? Okay, okay, all right. So, chimene ndimafuna kunena nchonena akuti izi zimene anaona ndani Daniel, anaona bojani? Anaona nkhalamba yakale. Okay? So, atizovala zake zinayi zodani? Zoyera ngati mbuso. Akambaza nkhalamba yakale. So, tikaona muno bwino nkhalamba yakale, Ancient of Days ni nani? Ndi mmodzi. Sanaone komiti ya atatu kapena awiri kajana, anaonapo ndani? Mmodzi. So, nkhalamba yakale ndi imene tayionesa ubula yani la chivumbuluso. Okay? Kuti amakambaza ndani? Za Mulungu. Mulungu ndiye mmodzi ndiye ndani? Ndi Atate. Okay? So, akuti unyinji unabwera kutani? Kuzatumikira. So, uti nakhala tikuona ndithu ku Daniel chapter 7. Tinaona kuti ndi chiweruzo cha maufumu okhala pa dziko lapansi. Kuti aonesere to ufumu kuti panga chiyero kapena ayi. Okay? So, tinaona kuti ulosi umene uthandiza. Koma pa focus yathu timangofuna tone zimene zinavumbulisidwa osati zisisiya. Timafuna tone zimene zinavumbulusidwa mawu ake. Right? So, taona kuti pali Atate amene ali nkhalamba yakale. So, pamodzi ndi Atate palinso wina. Wina atiwerenge pa Daniel 7 verse 13 to 14. Makosa ndizimanga yangu ifa ya nthawi. Wina atiwerengera pamenepo. Ndinaona masomphenya a usiku taonani anadza ndi mitambo yakumwamba wina ngati mwana wa munthu, nafika kwa nkhalamba yakale lomwe, ndipo anamuyandikitsa pamaso pake, ndipo anampatsa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu, kuti anthu onse, mitundu yonse ya anthu ndi maonekedwe onse amutumikire. Ulamuliro wake ndi ulamuliro osatha, osapitirira, ndi ufumu wake sudzawonongeka. Athokoza. So, tikuona na kuti adapitiriza kuona masomphenya awo. Atanaso nyani wina ngati mwana ndani wa munthu akudzani mitambo yakumwamba kapena angelo akumubweretsa pafupi ndi ndani ndi Atate. So tinaona lero kuti maufumu osaka za yezeda pamuyezo umene uwu ndi ufumu wa Yesu Khristu okha umene ukupanga yani chiyero. Ndipo pa chifukwa chimene chichi ufumu wene ndi umene ukhazikisidwa pa dziko lapansi kuti ukhale okhawo umene utakhale wajani wamuyaya. Right? So apa tikuona pali Atate ndi palinso yani palinso Mwana ndi anthu awiri osiyana. Okay? So tikutaona ndi pali Atate ndi palinso ndani? Palinso Mwana wa Mulungu. So tayamba kuona ndi kumvetsa zimene anthu anaona masomphenya, zinthu zogwirika zimene zimuti zili m'mawu a Mulungu. Okay? So titapitirizaso ndi kumvetsa unena kuti Machitidwe 7 wina atiwerengerapo Machitidwe 7 verse 55 mpaka 56. Of course apo number 25 26 koma ndi 55 mpaka 56. Mmodzi atiwerengere mayangu. Koma iye pokhala wodzala ndi Mzimu anapenyetsetsa kumwamba, naona ulemerero wa Mulungu ndi Yesu ali kuyimirira pa dzanja lamanja la Mulungu, nati, taonani ndipenya mwamba motsekuka ndi Mwana wa Munthu ali kuyimirira pa dzanja lamanja la Mulungu. Alright, so apa pamene tikumvesesa kunena kuti nkhani yayikulu ili apa ndiyo kuti chani, ndiyonena kuti atakuona chani, akuona Atate ndi akuonanso ndani? Mwana. Mwaona pamenepe? So apapa tikuthaona tuno kumwamba tikamaze tikuzamuna Mulungu, tuzamuna ndani? Atate wake ndani? Wa Yesu Khristu. So apa masomphenya zinakhala very clear kuti no pali Atate ndi palinso ndani? Yesu Khristu. Kapena kuti no anaona ulemerero wa ndani? Wa Mulungu komanso ndani? Yesu Khristu. Yesu Khristu ayima pati? Yesu Khristu wayima pa dzanja lamanja la ndani? La Mulungu. So akamakamba tuno odala oyera mtima ndipo adzaona Mulungu. Akukamba zoti chani? Ife tidzaona Atate wake ndani? Wa Yesu Khristu. Okay? So rukuona pali Mulungu ndi pali Mwana wake amene ali ndani?
Yesu Kristu amene ali ndi mulungu ife tuno ni mwana ndani wa Mulungu. Okay, so tiyendipitirizeni. Tiwerenge pamenepa Yohane 4 verse 24. Tiwerengeni pamenepo. Mulungu ndiye mzimu, ndipo omulambira iye ayenera kumulambira mu mzimu ndi m'choonadi. Pitirizani mpaka Masai Pitiriza verse now. muzatchula mavesi muwawerenge. Masalimo 137 verse 8. Verse 7 after 8. Ndidzapita kuti kuzembera mzimu wanu, kapena ndidzathawira kuti kuzembera nkhope yanu. Ndikakwera kunka kumwamba muli komweko, kapena ndikadziyalira ku Gehena taonani muli komweko. Verse 4 verse 3 and 5. Ndikusamalitsa kusunga umodzi wa mzimu mwachimangiro cha mtendere, thupi limodzi ndi mzimu mmodzi, monganso anakuyitanani chiyembekezo chimodzi cha mayitanidwe anu, Ambuye mmodzi, chikhulupiriro mmodzi, ubatizo umodzi. Apa pamene timatha kumangirira mavesi osewa pa Yohane 4 verse 24 akuti mulungu ndiye yani mzimu. Mwanjira ina mulungu ndi mzimu, omulambira iye amupembeze mzimu ndi yani ndiye nani. Mwanjira ina ngati fene ngakhale opembedza ake a mulungu tifuna tikhalenso ozazidwa nyani ni mzimu wake. Cha mzimu chimalumikizana ndi yani cha mzimu, right? So mulungu ndithu ndiye mzimu. Okay, so akati mulungu ndiye mzimu tikutanthauza yani tikaona bwinobwino tivesana kuno akumuonesa mulungu yokuti wakhala pa mpando wachifumu. Okay, akumuonesa mulungu yotino Yesu akhala pa dzanja lake lamanja. Tinozenepe, so God ali ndi form, ali ndi maonekedwe tizamuona. Koma chachikulu chimene akutanthauza kuchina tino mulungu amapezekanso pena paliponse kuzera mwachani mwa mzimu wake. Chimene akutanthauza papa mulungu ndiye yani mzimu. And Masalimo 139 verse 7 to 8 akuna kuno ndidzapita kuti kuzembera mzimu wanu, ndakuyiswicha nozana tino kapena ndidzathawira kuti kuzembera nkhope yanu. Okay, so pamene pali mzimu wa mulungu pali kupezeka kwa mulungu. Mwaona pamenepe ndi pamene Efeso 4 verse 3 to 5 akutimangirira chinthu chonse unena kuti pali thupi limodzi. Okay, thupi limodzi lopangidwa ndi yani tinaona na kuti no mpingo wa mulungu upangidwa ndi anthu osaza zidana ndi yani mzimu. So akuti pali thupi limodzi ndi pali yani mzimu mmodzi. Monganso tinayitanidwa muchiyembekezo ndi ambuye angati mmodzi. Mwaona pamene ambuye mmodzi ndi ndani? Ambuye mmodzi ndiye Yesu Kristu. Tolenga zolenga za Paulo ndakuti no chikhulupiriro chingati chimodzi. Okay, so tikaona zonsezi tiona kuti no zinthu zonsezi zikutimangirira ku chinthu chimodzi. Pali Atate mwaka Yesu Kristu amene ali mulungu, ndi pali mwana wake amene ali Yesu amene ali ndi mulungu, ndipo awiriwa akupezeka mwa ife kuzera mwachani mwa mzimu woyera. Okay, so mzimu woyera ndikupezeka kwa Yesu Kristu pena paliponse, ndipo akhristu ali ndi mwayi kapena chokoma chonena kuti no Atate amakhala mwa iwo, Atate ni mwana amakhala ndani mwa iwo. Okay, so izizi tikuzimvesesa bwino lino. Okay, tawerengeni Aroma 8 verse 9. Aroma 8 verse 9. Koma inu simuli muthupi ayi, koma mzimu, ngatitu mzimu wa mulungu akhalabe mwa inu. Koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu si ali wake wa Khristu. Yeah, so icho ndichomveka bwino. Munthu ngati ulibe mzimu wa Mulungu sindo wake wa Khristu. Utakhala mpingo ina aliwonse, utakhala member, utakhala elder, koma ngati ulibe mzimu wa Mulungu suli wake wa ndani wa Khristu. Fata ake a Mulungu amazwika kuzera mwachani mwa zipaso. Zipaso za chani za mzimu. So ngati ulibe mzimu wa Mulungu iweyo suli wake wa ndani wa Mulungu. Okay, so icho ndi chokhazikika. Izo ndi zimene takhala topanga study kwa nthawi itali, koma nomufuna tingokumbusana pang'ono tisanalowe kuchivumbuluso. Okay, so Bible likuthandiza kuti yani pali Atate amene ali mulungu ndi pali Yesu amene ali mwana wake wa ndani wa mulungu. Chimodzimodzi munthu amabala munthu
mulungu ali ndi mwana, mwana ali ndi mulungu wonse, right? Mulungu amapezeka pita kusozera mwajani mwa mzimu wake, right? Pachifukwa chimene chichi mulungu apasanso mwana kutheka kuti atapezekaso pena kusozera mwajani mwa mzimu. So tikalandira mzimu woyera tikulandira kupezeka kwa Atate, tikulandira kupezeka kwa ndani, kwa mwana, mwa ifeyo ngati a Khristu, right? So tikufuna ndi chiziwiso chimene chichi choti anthu onse amene anaona masomphenya aitha anaona Atate ngati imene anaonera Daniel, anaonanso mwana. Stefano anaonanso Atate, masomphenya akuphedwa, anaonanso ndani? Mwana. Stefano yakuphedwa anaona Atate ndi ndani? Mwana. Tikaona masomphenya ambiri aitha aonesa Atate, masomphenya ena aonesa Atate ndi ndani? Mwana. Always. Okay? Koma mzimu wa Mulungu umakhala mwa ndani? Mwa ifeyo. So ichi ndi chokhazikika cha m'Baibulo. Sitingapeze masomphenya alipo atatu. Okay? Sitinaona masomphenya anthu alipo angati? Atatu, kuti no akhala pa mpando. Ayi. Mezo sili m'Baibulo yale. Okay? So tikufuna tumvese kuti kodi chivumbulutso chimakamba kuchani za Mulungu. Fatino chivumbulutso ndi vumbulutso la ndani? La Mulungu. Limene ambasada kwa Yesu kuti ikhale vumbulutso la ndani? Kwa ife tonse. Kuzera mwangelo amene anapasa uthenga kwa Yohane. So tivese Mulungu amene timpembedza tisanambe kuona even maulosi kuvesa china chilichonse. Fatale tikavesa Mulungu amene timpembedza titaungwisisa yeye ndikudusa nawo ndikupera mu sausujo series. So tukamba po Chivumbulutso 1 verse yake 1. Tato ilengireni. Chivumbulutso 1 verse 1 makosa ntawerenga. Chivumbulutso cha Yesu Khristu. Chivumbulutso cha Yesu Khristu chimene Mulungu anavumbulutsira achionetsere akapolo ake, ndicho cha izi ziyenera kuchitika posachedwa, ndipo potuma mwa angelo wake anazindikiritsa izi kwa akapolo wake Yohane. Alright, so apart from this chachikulu chivumbulutso cha ndani cha Yesu Khristu. I think inkhani tizasindikiza amene papa si chivumbulutso cha chirombo yayi, si chivumbulutso kapena cha papa, si chivumbulutso kapena cha nthenda inavuta pakati pa COVID, si chivumbulutso so cha chuma kugwa, si chivumbulutso cha chirombo, ndi chivumbulutso cha ndani cha Yesu Khristu. Nkona manena kuti no buku la chivumbulutso I think tinalisokoneza ifeyo kuti timangokhazika kuti no ayenzi kuchitika chano kuzikutano zedanzani. Inde Bible lativumbulutsa zimene zachitika, komano zili mu context yonesera ndani Yesu Khristu. So akamba kuti chivumbulutso ndani cha Yesu Khristu chimene Mulungu anavumbulutsira aonesera akapolo ake. So apa kusiyanisa pakati pa Mulungu ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Mulungu akuvumbulutsa vumbulutsira kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Mulungu wake uziyo, Mulungu wake uzi Atate ucha. Okay? So Mulungu akuvumbulutsa vumbulutsira ndani? Kwa Yesu Khristu. Kwa aonesera ndani? Akapolo ake. Ndipo ichi anapasa kwa ndani? Potuma ngelo. Potuma ngelo anachizindikitsa ichi kwa akapolo ake ndani Yohane. So chene yake ni kuyenda bwana Atate, Mulungu akuvumbulutsa vumbulutsira ndani? Yesu Khristu. Yesu Khristu akuvumbulutsa vumbulutsira ndani? Akutuma ngelo. Ngelo we akampasa ndani Yohane. Mukuona amene pa? Atate ndi Mwana, ngelo kenako Yohane. So anali Mulungu amene ali pakachani chivumbulutso. So tikamawerenga buku la chivumbulutso ndi malingaliro a ndani? A Mulungu mwini. Anthu ambiri amalowa pa buku limeneli chifukwa chakuti yani? Chifukwa tuno ma presentation ambiri amene ali ku dziko lapansi panopo. Inenso I'm cute of that. Nthawi imene ukhala tuno imakhala basi ngoma chilombo chane ichi machigwa chane. Ndati munthu mokhala tuno pressure yakukwera ngati pa school ndoti pa school ngoisiyano basi. Komano ndi vumbulutsira ndani cha Yesu Khristu chimene akuonesera kwa ife kuti tikamuone Yesu Khristu. That's the focus. Tikayamba kuyang'ana zina sezi tisochera, koma nkhani yako ndono tiyang'anisira kwa ndani? Pa vumbuluso limene lapasidwa. Nkhani yako ndikukaona Yesu Khristu. Inde zopya zikhala zikubwera, palibe vuto yayi, palibe vuto. Nanga tuli ndi vumbuluso la Yesu Khristu, iweyo uli bwino bwino basi. Okay? Chifukwa ichi ndi chinthu chimene Mulungu akutani akupereka. Okay. Now, panaperekedwa malonje, okay?
mafuna tiwerenge malonja amenewa amene anaperekedwa amene angawerenge pa Chivumbulutso chapter 1 verse 25. Verse okay. Yohane kwa mipingo isanu ndi iwiri Asiya. Chisomo kwa inu ndi mtendere zochokera kwa iye amene ili ndi amene ali ndi amene adali ndi amene ali mkudza, ndi kwa mizimu isanu ndi iwiri yokhala ku mpando wachifumu wake, ndi kwa Yesu Khristu mboni yokhulupirikayo, wobadwa woyamba wa akufa ndi mkulu wa mafumu a dziko lapansi, kwa iye amene adatikonda ife natimasula ku machimo athu ndi mwazi wake. Athokoza kuwerenga bwino. Chicho chimene timakopera nthawi zina mavesi sana pangide kumvera bwino. Amene muzilolera mukapangidira. Ayi, si neyo ndi Bible limene mangokopera. Alright. So tikaona bwino apapa tifesa tatu pali malonja achokera kwa masources atatu. Malonja oyamba akuti chisomo kwa inu ndi mtendere zochokera kwa iye amene ali ndi amene adali ndi amene ali mkudza. Amene ndi ndationa nawo kuti amene ali, amene adali ndi amene ali mkudza timuona kuti ndi ndani. Ndi akambanso tuno malonja ena achokera kwa ndani, ndi kwa mizimu isanu ndi iwiri yokhala ku mpando wake wachifumu, ndi kwa Yesu Khristu. So akambati malonja achokera kwa Yesu Khristu, mizimu isanu ndi iwiri ndi amene ali, adali ndi amene ali mkudza. So titapanga eliminate machangu. Yesu Khristu zandiye ndi mwana wa Mulungu. Kwa mizimu isanu ndi tukamba kwa Mzimu Woyera, right? Kwa amene ali, adali ndi amene ali mkudza. Alright, mukundiva muno bwino? Hello? Oh, okay, alright. Imanene mbati network ya gonja. Okay, anyways. So tikamona papa kuti amene ali, amene adali ndi amene ali mkudza, ndeti tukamba za ndani? Za Atate pamenepo. Okay? So malonja achokera kwa Atate, malonja achokera kwa Mwana, malonja achokera kwa Mzimu Woyera. So anthu anati mwaona apa ndeti zaoneseratu kuti no pali utatu. Okay? So imene mapasida ngati ndithu mboni. Okay? So then tingoona no Bible kuti chani pa zinthu zimenezi. Okay? So tifuna toneza iye amene ali, adali ndi amene ali mkudza. Tatalingene pa Chivumbulutso chapter 4 verse yake ya 9 ndi 8, 9 ndi 11. Chivumbulutso 4 verse 8, 9 ndi 11. Ndipo zamoyo zinali chonse pachokha, chinali nawo mapiko asanu ndi limodzi, ndipo zinadzala ndi maso pozinga ponse ndi mkatimo, ndipo sizipumula usana ndi usiku, ndi kunena, Woyera, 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 Ambuye Mulungu wamphamvu yonse, amene anali, amene ali ndi amene ali mkudza. Ndipo pamene zamoyo zipereka ulemerero ndi ulemu ndi mayamiko kwa iye wakukhala pa mpando wachifumu, kwa iye wakukhala ndi moyo kufikira nthawi za nthawi. Muyeneranso inu Ambuye wathu ndi Mulungu wathu kulandira ulemerero ndi ulemu ndi mphamvu, chifukwa mudalenga zonse, ndipo mwachifuniro chanu zinakhala nalengedwa. So apa tikumvesesa kuti amene anali, ali ndi amene ali mkudza ni ndani. Apa pamene zavekera apapa zichita kuonera kuti no akuyamba za Ambuye Mulungu ajani wamphamvu yonse. So Ambuye Mulungu wamphamvu yonse ndi amene anali, ali ndi amene ali chani, ali mkudza. So chivumbulutso chikutuza ife kuti powerenga vumbulutso buku limene lili tikulandira malonja amene wawa amene Mulungu anatani anatipasa. Iyo chinthu chamtengo wapatali kwa basi. Ndipo atisindikiriranso kunena kuti amene ndi amene amakhala pa mpando wachani wachifumu, ndi amene sakhala ndi moyo kufikira nthawi za chani, nthawi za nthawi. So tamvesana tuno amene anali, ali ndi amene ali mkudza ndi Mulungu wamphamvu yonse 1.
ndi amene ali ndi moyo 2 ndi amene wakhalanso pa mpando wachani wa ulemerero. Okay, so tikupesa tuno Bible likuyankhula molunjika sili kubisa seyayi. Okay, ndawo tuno muyenera Mulungu wathu kulandira ulemerero ndi ulemu ndi mphamvu chifukwa mudalenga zonse ndipo mwa chifundo chanu chinzanatani zinalengedwa. So apa tapanga atambo panga identify kuti Atate ndi amene anali ali ndi amene ali chani ali ngudza. Okay, ndiye timafuna tinene kuti tatiwerengereni pa Chimwe chapter 5 verse 11 to 14. Ndipo ndinamva mawu angelo ambiri pozinga mpando wachifumu ndi zamoyo ndi akulu, ndipo mawerengedwe awo anali 10,000 ndi kuchulukitsa 10,000 ndi 10,000 kunena ndi mawu akulu, ayenera Mwana Wankhosa wophedwayo kulandira chilimbiko ndi chuma ndi nzeru ndi mphamvu ndi ulemu ndi ulemerero ndi chiyamiko. Ndipo cholengedwa chilichonse chili mwamba ndi pa dziko lapansi ndi pansi ndi pa dziko ndi nyanja ndi zonse zili m'menemo zili momwemo zinamva zili kunena kwa Iye wakukhala pa mpando wachifumu ndi kwa Mwana Wankhosa zikhale chiyamiko ndi ulemu ndi ulemerero ndi ufumu kufikira nthawi za nthawi. Ndipo zamoyo zinayi zitatu Amen. ndipo akulu anagwa pansi nalambira. Okay, so tikuona kuti kumwamba akulambira ndani? Akulambira Atate komanso akulambira ndani? Mwana. Uchita kusiyanisa ulemerero ukhale kwa Atate, ulemu ndi ulemerero ukhale kwa ndani? Kwa Mwana Wankhosa. So ife ngati tikupembedza ngati mapembedzera kumwamba tikupembedza Atate komanso kupembedza ndani? Mwana. So kumwamba kumapembedzera Atate ni Mwana yekha. Okay, osati komiti ya anthu atatu ayi, komiti ya milungu itatu ayi. Pali Mulungu mmodzi amene ali Atate ndipo Mulungu mmodzi amene ali ndi Mwana basi. Icho chimene chayikira mawu a Mulungu vumbuluso mwanjira ena si chinsinsiso yayi. Icho nchogwirika nchoti inu ndine tiyena kuchita nacho. So taona za Atate. Okay, tipitirize. Now, tikamakamba za mizimu isanu ndi iwiri. Ndi chifukwa yani malonja anachoka kwa mizimu isanu ndi iwiri? Okay? Tiwerenge pa Chimwe chapter 3 verse 1. Akuti yani. Ndipo kwa mpingo Awo fode ngopitirizane. Okay. Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Sade lemba izi: anena Iye wakukhala nayo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu ndi nyenyezi zisanu ndi iwiri ndidziwa ntchito zako, kuti uli nalo dzina lakuti uli ndi moyo ndipo uli wakufa. Okay, so tiforokoza ndithu za mipingo isanu ndi iwiri. Komano kumpingo ina uliwonse Yesu amazivumbulusa yekha ngati amene ali ngati chothangatira ya mpingo. Mpingo wakhala wafoka mbali nake, Yesu amabwera kuti ine amene ndili ndi chokuthandizani. So kumpingo umene wa Sade, okay, akuti lemba izi anena Iye wakukhala nayo mizimu isanu ndi ngati iwiri ya Mulungu. Mwaona wenepe? So tinaona kaona kuti Atate ndi amene anakhala ndi Mwana ndi kuzoza Iye ndi ufumu ndi ulemerero. Pokutero tionana kuti Atate ndi Mwana amapezeka pamene kusozera mwanyani mwa Mzimu. Pachifukwa Yesu Khristu ali ndi Mulungu wonse chifukwa ndiye Mwana ndani wa Atate. So tikaona apa pamene akufotokozera akuchita kufotokoza kuti izi anena wakukhala nayo mizimu isanu ndi iwiri ya ndani? Ya Mulungu. Tisaona kuti Yesu Khristu adabwera pa dziko lapansi anavekedwa ndi umunthu, right? Umulungu moyo unakhala muthupi. Pachifukwa chimene Yesu sanapezeke pena aliponse nthawi zonse. Koma atakwenyesa tchimo ndi kukwera kumwamba, tisayero mu Getsemani.
Ambuye mundizoze ndinu nokha. Okay, tikaerenga pa Yohane chapter 17, mundizoze ndinu nokha ndi ulemerero umene nali nanu dziwe isanakhale. Right, amakamba za kuzoza kwa mzimu pa Pentecost, Machitidwe chapter 2 verse 32-33, akuti Yesu analonjezana mzimu woyera, ichi ndi chimene wachisanula kwa inu, ndi chimene mupenya ndi mumva. So tiona tuno akuyankhula mu context imeneyo kunena tuno Yesu Khristu pamene tikubwera mu chivumbulutso. Pamene tikubwera mu chivumbulutso chichitika nchani? Yesu Khristu wazozeraso kachikena ngati mmene zinali pachiyambi, right? Zinthu zisanalengedwe Yesu Khristu wazozedwaso ndi ulemerero umwewo chakuti chani? Kuti moyo wake ugonjetsa tchimo ndi imfa ukapezeke pandani pena paliponse. Nkunaonena kuti no izi zizalemba akunena ndiye amene akhala nayo mizimu ndi isanu ndi ngati ndi iwiri ya ndani ya Mulungu, amene yonse ndi ndani? Yesu Khristu basi. So Yesu Khristu anatipasa moni, right? Atateso anatipasa moni. Komanso chachikulu nchonena kuti Yesu yakutipasa ife malonjo kuzera mwachani? Mwa mzimu wake. Kana ikulu ndimeneyo. Mwanjirana zonse zimene zikuchitika kumwambako zikuchitika mukhudza naso ndi ifeyo. Atate ndi Mwana inde ali kumwamba komanso ali ndi ife kuzera mwachani? Mwa mzimu. So chimene ndimafuna kupanga rekodi apa nchonena kuti no tikamana ziphunzitso zimafuna kungopanga limit mzimu woyera kuti ndi mphamvu chabe, right? So tikaona muno bwino tiona nato zonse zinayang'ana ndi mzimu woyera. Inde mzimu woyera umaoneseranso mphamvu yonse ya Mulungu mutunthu wake, right? Koma sizimathera pompo iyayi. Komanso mzimu woyera umayemeranso moyo wa Mulungu umene upezeka mwandani? Mwa okhulupirira. Komanso mzimu woyera omwewo tipeza nato ndimene Mulungu amapezekera pena paliponse, right? So tiona kuti no tikamakamba za mzimu woyera ndi broad term yayikulu kwambiri imene imakamba zambiri zazikulu, koma papa kuti verse ona tuno mzimu woyera si mphamvu yokha yabe. Ife kuzera mwa mzimu woyera Yesu Khristu amayankhula kwa inu ndi ineyo, akamana ati muzakhala nanu mpaka kumapita nthawi akamba chimene chichi. Wina atiwerenge pa Yohane 4 verse 5. Yohane 4 verse 5. Pepani Chimuso 4 verse 5, yeah. Chimuso 4 verse 5 towerengereni. Verse 5. Ndipo mpando wachifumu mudaduka mphenzi ndi mawu ndi mabingu, ndipo panali nyale zisanu ndi ziwiri za moto zoyaka ku mpando wachifumu, ndiye mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu. Mapana amenepe. So kuchivumbulutso akuluza ife kuti chani? Ari ku mpando wachifumu wa Mulungu pali nyali zisanu ndi zingati? Ziwiri zoyaka moto zikutano za chani? Mizimu isanu ndi iwiri ya ndani ya Mulungu. So tiona nawo tuno mzimu sukukhala ndi Mulungu yekha, okay? Mzimu sukukhala ndi Mulungu yekha, right? So mzimu wa Mulungu tuli kupezeka ndi Mulungu yekha, komanso kupezekanso ndi wina amene ali ndani? Ali Yesu Khristu. So tiona tuno mzimu waya kukamba tuka 7 tikaona mu chivumbulutso pali mipingo isanu ndi ngati ndi iwiri. So tiona tuno mutunthu wonse wambiri ya mpingo mpaka mapita nthawi Mulungu mzimu wake akupereka kwa chani? Kwa anthu ake mu nthawi zonse mpaka kumapeto epepo. Tiona kuti ndi choncho ndithu, right? So topesa tuno mzimu ukhala kupando wachifumu, komanso mzimu omwe wa Mulungu ukhaso ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. So ichichi ndingo tutsanduza ife tuno tikamakamba tuno malonja cheka kwa mzimu ndoto Mulungu ndi Atate akuti ayankhula ifeyo kuzera mwachani? Mwa mzimu. Okay? Nimafuna mutiwerengere Machitidwe chapter 5 verse 6. Wina atiwerengere pamenepo. Chimuso 5 verse 6. Ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chilili ngati waphedwa, okhala nazo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri, ndipo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotumidwa ilowe m'dziko lonse. So kuchivumbulutso akuti fotokozera mwapadera tuno Yesu Khristu akuoneka ngati mwana wankhosa okhala na nyanga zisanu ndi ziwiri komanso mizimu isanu ndi iwiri. Tikaona za nyanga zisanu ndi ziwiri Habakuki 2 verse mu chizungu amatoza ife tuno ndipo
ngati sali Habakkuk 2 verse 4 ndi mu Habakkuk momwe amakati no the horns in his hands were the hiding of his power. Kumaona mchichewa sana masulire bwino. Ningopapeza pamene popone ndiwerengerani. So nyanga zikuyimira mphamvu, right? So paja Yesu Khristu anali mphamvu zapasidwa kwa ndani? Kwa ineyo. Okay? Kumano ndimafuna ndifotokoza papa auti ali mwana wankhosa ali ndi maso 7 asanu ndi awiri zimene zikuyimira mizimu isanu ndi iwiri anali ya Mulungu. Again tikufotokozana kuti Yesu Khristu anagonjetsa tchimo, anauka kumwamba, right? Anauka kumwamba tikawerenga Machitidwe 2 verse 32 ndi 33 mwina tangotiwerengera mwachangu. Machitidwe 2 verse 32 ndi 33 wina atiwerengere. Yesu amene Mulungu anamuukitsa za ichi tili mboni ife tonse, potero popeza anakwezera ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anasanulira ichi chimene inu mupenya nimumva. Mapona amenewe. So akuti Yesu Khristu analandira lonjezano la chani la Mzimu Woyera, analandira kuchoka kwa ndani? Kwa Atate. So Yesu Khristu akupezeka pena paliponse, akukhala kukhala ninu ndi inu ndine kuzera mwa Mzimu umene watani walandira, kapena kudzodza kwa padera umene watani walandira. Nkona kuti no nkhosayo iyi ndi maso 7. Maso 7 yande kuti chani? Maso 7 iwa akuti ndi mizimu isanu ndi chani? Iwiri. Mwapona amenepe? So tikaona bwinobwino verse unena kuti Yesu Khristu wazozedwa ndi ulemerero. So ndi Habakkuk 3 verse 4 pamene akamba tani, and his brightness was as the light, and he had horns coming out of his hand, and there was the hiding of his power. So nyanga zisanu ndi ziwiri, Habakkuk 3:4 mu Chizungu. Nyanga zikuyimira mphamvu zonse, right? Maso akuyimira yani? Mzimu. So tona kuti no Yesu Khristu ali ndi kuthekera okhala pena ali posozera mwa mwa Mzimu wa Mulungu. Topana amenepe. So ichi ndi chinthu chapadada choti tisifuna tibalike nacho iyayi. Right? So apa pamveka bwinobwino simuzanga ngati pali mafunso pa zimene tafotokoza so far. Zikumveka amene. Okay, alright. Kumano mafandi first. Okay. Ndiye apopo akufotokoza kuti Yesu anali ndi maso 7. We understand what it's literally maso 7, and ndi nyanga 7. Ndiye pa maso potandaza kuti yani. Chimbuso 5 verse 6 akuuza ife kuti tasalira screen yako yo. Waona amenepe? Maso asanu, waona amenepe? Ndi awiri. Ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu. So maso asanu ndi awiri zothandaza mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu. Hope mwayankhira amene. Edward. Mamangaso mimi. Edward. Okay. Makosa nthaupiririze. Okay. Yeah. Ndapanga mute. Apo mpasana kuti wokhala nazo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri. Yeah. Kuti nyanga ziwanga separate, nyanga zikuoneka ngati mphamvu, as you said. Maso ndi amene nali ngati mizimu. Yeah. Yeah, ndi yonje. All right. Okay, so tupitiriza. Okay, so tikawerenga bwinobwino tivesa unena kuti no mizimu isanu ndi iwiriyo paja malonje anachokeradi kwa mizimu isanu ndi iwiri. So tatani mizimu isanu ndi iwiri ndi mzimu wa Mulungu. Then nanena claim, napanga claim unena kuti no pamene malonje achokera kwa mizimu isanu ndi iwiri ndi Atate ndi Mwana kuti yankhula ifeyo. So ena atha panga object koma mafuna ndikupereka by examples. Tawerenga pa Yohane Chimuso chapter 1 verse 20. Chimuso 1 verse 20. Chisisi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndizoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. So apopo nde tipamvesese akukamba za chinsinsi chenyenyezi zisanu ndi ziwiri. So ati Yohane chapter 1
Okay, also next week tikamba za maadama awiri amchimusi chapter 1 next week phunzathu kameneno, right? Maadama awiri amchimusi chapter 1. So tikaona apapa akutuze futi yani akuti no chinsinsi chenye zisanu ndi ziwiri ananona nyenyezi zisanu ndi ziwiri unazonapo pa dzanja lake lamanja. So anaona mwana munthu ali ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri. So amamuwuza anena kuti panaiso zoyikapo nyali zisanu ndi zingati ziwiri. So zoyikapo nyalizo ndi mipingo isanu ndi iwiri. Nyenyezi izo ndi angelo ajani amipingo isanu ndi iwiri. So tikamba kumvetsa chinthuchi, amene akuyenda pakati pa mipingo isanu ndi iwiri ndani? Ndi Yesu Khristu. Amene ali ndi mpingo wake mpaka mapita nthawi ni ndani? Ndi Yesu Khristu, right? Akuti anthu awiri sangayende pamodzi pokapoka atapangana. So Yesu yenda amene akuyenda limodzi pamodzi ni mpingo wake mpaka mapita achani anthawi, right? So ndi Yesu amene akuyenda. Nditamvani chimene Yesu akuchita pa Chimu chapter 3 verse 10 and 22. Chirenge na wenyewe. Okay, that's it. Unafanya kusema Okay. una kuti mesa angelo ndi amene akuyenda. Yesu Okay. Kristu mina Yesu akuyenda through angelo wake. Okay. Ningotene, of course hii ndati ndiona next week. Umano tingone na jonje. Tikamaona muchivumbuluso pafunika makiya ngapo. Nyenyezi zisanu ndi ziwirizo ndi angelo asanu ndi awiri. Zonse zili m'manja mwake mwandani? Mwa Yesu Khristu. Mwapavesa menebe. Now, ndimafuna nana kuti no, ngakhala natino nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndi angelo asanu ndi awiri. Timamva za uthenga angelo atatu. Si angelo ene amene azalalike ya. Mu Greek, word yoti angel ndi angelos. Angelos imathandiza kuti messenger otumidwa. So awawa ndi azitumika aka Yesu Khristu amene ali ndi uthenga wake ku mipingo yake. Manjirena ndi ma leaders azisogoleri ama segments ama churches. I hope andipesa menebe. Ningopereka backup evidence. Yohane chapter 10 takhati kuwerenga. Yohane tena kuti yani nkhosa zanga zimva mawu anga ndipo zili m'dzanja lake la Atate wanga. Palibe amene angazichotse m'dzanja la Atate wanga. Ndipo zilinso m'dzanja la ine. Palibe angazichotse ndipo ine ndizipatsa moyo osatha. Yohane 10 munapowerenga mepe? Kumaso papo mawerenga vina chisunguyo. Anena kuti the seven stars are the angels of the churches. Ndeni mazusana kuti azitija kwapanga assign ngelo mmodzi kuti uyu church chake ndi ichi. Ndi anthu amene pakati pa anthu amu nthawi zonse pamakhala anthu amene akuoneka kuti no akukhangana kusogolera in the sense kuti Mulungu akwapasa uthenga kuti agawe kwa anthu enacho kwalimbikisa ndi kuwapangisa anthu aime mwa chikhulupiriro. So ameneyo ndi amene akupangira refer kuti ndi angelo. Suzangati zaveka. Yeah, okay. So ababa ma seven churches iwa. Of course we will go deep into it. Ndi amene ali pano pakapena amene anali nthawi ya jeni. Okay. Yeah, ma seven churches analipo di physical. Analipo mipingo isanu ndi iwiri ku Asia Minor. Komabe ngakhale zinalitero. Anativesana no ma seven churches ziwimiraso mpingo wa Mulungu kuyambira nthawi ya atumwi mpaka na kumapita nthawi pomwe tili panofi. So ndi chonsecho kupanga kava. Since no Yesu ndi amene akuyenda ndi mpingo wake mpaka kumapita nthawi. Right. Okay. Tare ngeni Chimu chapter 3 verse 20 mpaka 22. Chimu 3 verse 20 mpaka 22 wina atoerengere. Ndayima pa khomo ndigogoda, wina akamva mawu anga nakatsegula pa khomo, ndidzalowa kwa iye ndipo ndidzadya naye. Ndiye ndi ine, iye wakulakwika ndidzampatsa akhale pansi ndi ine pa mpando wachifumu wanga. Monga inenso ndinalakika ndipo ndinakhala pansi ndi Atate wanga pa mpando wachifumu wake. Iye wakukhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mpingo. Now, funso langa ndili mundi yake. Akuyankhula izizi ni ndani? Yesu. Yesu. Koma akuti timve chimene akunena ndani? Mzimu. Mapavesa venebe. So ndi Yesu akuyankhula kuzira mwajani? Mwa Mzimu wake.
So tikamba kuwerenga chilumbi chapter 2 yonse chapter 3 tizamvetsa tuno Yesu amakhala ndi uthenga kuti apereke kwa angelo a mipingo isanu ndi iwiri. Akapereka uthengawo amene ati iye amene ali ndi khutu amve zimene akunena chadi mzimu. Kusonyeza tuno mauthenga onsewa amene Yesu Khristu akupereka kwa mizingo kwa mipingo akupereka iye mwini kudzera mwa mzimu. Kona nanena kuti maloja amene amachokera kwa mizimu isanu ndi iwiri akuchokera kwa Atate ndi Mwana kudzera mwa mzimu wake. So ndikhupe ati fundo imene yamveka bwino. Right. So tipitirize. Yeah, pali funso. Angelo Moe, go ahead. Kusani. Mzimu wa Mulungu ndi Yesu mwini. Yeah? Mukweze kumawu sizikumveka. Tingatsimikizire apapa kuti malingana ndi mmene mwafotokozera kuti mzimu wa Mulungu ndi Yesu mwini. Naonena kuti Yes. mwafunsira funso kuti akuwerenga ndi Yesu Khristu koma kuti zimene mzimu anena. Can we conclude kuti mzimu ndi Yesu mwini? Yeah, tithaupanga conclude kuti mzimuyo tikamakambaza mzimu ndi Yesu amene komanso ndi Mulungu amene ndithu ndi yoncho. Fara noza rino Mulungu ndiye yani? Mulungu ndiye mzimu. So Mulungu amene Yesu asanabwere pa dziko lapansi pano Atate ndi Mwana apezeka kudzera mwa mzimu. Yesu atabwera kuzavala thupi anangochita chimwe experience imene imafunika kwa inu ndi ine. Koma atakwera kumwamba Mulungu anazunzanso Yesu ndi mzimu. Ninkona kwa Korinto chapter 15 verse 45 masika uno Paulo kuti munthu ayamba anapangidwa wamoyo koma wachiwiri akupangidwa wolenga munthu. Muchizo kama tino he has made a quickening spirit. Mwanjirena Yesuyo panopa ndi mzimu. Mwanjirena akupezeka kwa inu ndi ineyo. Inde ali kudzanja lamanja la Atate. Ophunzira anamugwira inde. Komabe akupezeka mwa inu ndi nozera manyana mwa mzimu wake. Ndikhupe tino tasindikiza pamenepo. Togozi. All right. Wina atowerengere Chivumbulutso 1 verse 5. Chivumbulutso 1 verse 5. Wina atowerengere. Ndi kwa Yesu Khristu mboni yokhulupirikayo wobadwa woyamba wa akufa ndi mkulu wa mafumu a dziko lonse a dziko lapansi, kwa iye amene anatikonda ife natimasula ku machimo athu ndi mwazi wake. Yeah, so akamba za Yesu Khristu amene ali mboni yotani yokhulupirira oyamba obada oyamba wa akufa. Okay, so amene pamati mwaona ndi Yesu Khristu kuti abadwe anabadwa chifukwa lino kwa akufa, right? Okay, so mboni yokhulupirika wobada oyamba wa akufa. So tikamvesesa terminology tifuna timvesese kunena kuti no imfa zonse zimene zinachitika pana anthu amene anauka Yesu Khristu asanauke. Panali anthu amene anaukitsidwa ndi Eliya, even Yesu so mwina anaukitsanso anthu, Petro anaukitsanso anthu. Koma ndi chifukwa chani akamba zoti Yesu Khristu ndi woyamba. Okay, timvesana no prominence, nkhani ndi prominence kuti anthu kusawauke zimadalira imfa ya ndani ya Yesu Khristu. Okay, so tiyambe kukamba za obadwayo kuti zikuthandiza kuti chani. Okay. All right. Mavesa nyanga na banga skip. Okay. So tiwerenga Kolose 1 verse 15 ndi 17. Akamakamba oyamba obada akufa. Tiwerenge menebe. So kumveka. Okay. Wina ngadiwe. Ndipo zonse zigwirizana pamodzi kwa iye. Enes, ungwambiraso. Ungwambiraso kuwerenga. Sizinaveke wina. Aiba menanga lwerengere. Amene ali fanizo la Mulungu osaonekayo, obadwa oyamba wa chilengedwe chonse, ndipo iye ali woyamba wa zonse, ndipo zonse zigwirizana pamodzi mwa iye. Alright, so apa ukamba za amene ali fanizo. Now, tikapita m'Bible tikamakamba kuti fanizo. Fanizo ndi image, chithunzithunzi. Tikapita Genesis chapter 5
imatuza fino mwina ningopita kumwa changu kuti anthu amene angafuna reference later on athakevesa. Tikapita pa Genesis chapter 5, yeah, timavesa verse amatuno Adamu anabala mwana Seti muchifanizo chake. Zimene zikutuza ife kuti yani Setiyo, eti Seti anali mchifanizo cha Adamu. Seti anali munthu monga ngati imene alili Adamu. Zonse zimene zinali mwa Adamu zinayinso mwa ndani? Mwa Seti. Okay, so akambakamba amene ali fanizo la Mulungu wosaonekayo, wobada woyamba. Mwanjira natona kuna kuti Yesu Kristu ndi chifanizo ya ndani cha Mulungu. He is the divine image. Mulungu ndi chifanizo pale Atate ni mwana samatha kufanana ndi Atate ake mike 100%. Koma Mulungu there is nothing else in between. Ndi Atate ndi Mwana. So mwana chifanizo chokera mwa Atate kubadwa ali 100% ngati ndani? Atate wake. Ndikubemba vika. So oyamba obada wachengedwe yonse. Chifatano iyeyo ndo oyamba obada wachengedwe yonse. Mwanjira ina tiona nati no Mulungu amene analenga zonse kuzera mwa ndani? Mwa Yesu Kristu. Zonse zikugwira pamodzi ife ndani? Cha iyeyo. Okay? So chilengedwe yonse, so apapa kupanga relationship ya Atate ndi Mwana ndi chilengedwe. Yesu ndiye chifanizo cha Mulungu. Iye ndo oyamba obada wachengedwe yonse. Mwanjira chilengedwe yonse chichokera mwa ndani? Mwa iyeyo. Tawerengana pa Kolose chapter 1 verse 14 15-18. Tawerengera wenepe. Kolose 1 verse 14 15-18. Amene angawerengera wenepo. amene tili nawo maomboledwe mwa iye, kukhululukidwa kwa zochimwa zathu, amene ali fanizo la Mulungu wosaonekayo, obadwa oyamba wa chilengedwe chonse, ndipo iye ali mutu wa thupi, ekleziyayo, ndi chiyambi, obadwa oyamba otuluka mwa akufa, kuti akakhale iye mwa zonse woyambayamba. Okay, so tikuona tuno pa chiyambi Yesu Kristu analerana wobada oyamba, right? Pa chiyambi eti. Komano pa chifukwa chakuti Yesu Kristu anafa. Okay? Chuchitika nchani? Anali wobada oyamba kutuluka kwa ndani? Kwa akufa. So he was begotten in eternity. Titakamba tuno anabadwa ngati katatu. Poyamba pa chiyambi kunthawi za nthawi yoti kwa ifeyo ngati palibe chiyambi, right? Anabadwa Yesu Kristu. Ndi Mulungu wonse, right? Koma mu Bethlehem anabadwa, tikelenga Yohane 1 verse 14 na begotten, right? Bethlehem Yohane 1 verse 14. Tunda anabadwa amenepo osati ngati mwana wa Mulungu yekha, koma anabadwa ngati mwana wa ndani? Wa munthu. Komanso at the same time anamutcha Mulungu Atate wake, right? Komano atafa now Calvary, last begotten, fata wafa ndikupereka moyo wake kwa Mulungu, anaukitsidwanso ngati wobadwa oyamba choka kwa ndani? Kwa akufa. Ndikhoyo pamveka. So pa chifukwa chimene chichi atikuti akhale chani? Akhale iye mwa zonse woyambayamba. Chifukwa chakuti chani? Iye ndiye mutu wa ekleziya. Anthu onse amene amaukitsidwa, ifeyo ku mzukiro titatamwalira tizaukitsidwanso. Mzukiro umene tikuyembekezera ndiotheka chifukwa chani? Ndiotheka chifukwa cha Yesu Kristu. Nkona kuti iye akhale woyamba wobadwa ochoka kwa ndani? Kwa akufa. Woyamba amene anagonjetsa tchimo ndi imfa, kuukitsidwa ndi Atate ndi Yesu Kristu. So zamwene ngati pamveka. Alright, so izizi pamene wina arengere Machitidwe 13 verse 33. Machitidwe 13 verse 33. Verse 33. Kuti Mulungu analikwaniritsa ili kwa ana athu pakuukitsa Yesu, monganso mulembedwa m'Salimo lachiwiri, iwe ndiwe mwana wanga, lero ndakubala. Yeah, so apo pamene topesa no begottenness ya Yesu Kristu ichika katatu. 1 mu eternity, 2 ku Bethlehem, 3 pakuukitsidwa kwake. Okay? So apapa akumuukitsanso khangala kumbalanso uchoka kwa ndani? Kwa akufa.
ndi pamene tikupesa pa chivumbulutso 2 verse 18 uthenga wa Yesu kwa mpingo wa ku Thyatira. Tatowerengera ati yani chivumbulutso 2 verse 18 tisamadyedwe kuwerenga verse 18. Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Thyatira lemba, izi azinena mwana wa Mulungu, wakukhala nawo maso ake ngati lawi la moto ndi mapazi ake ngati mkuwa wonyezimira. Verse 7. Yes. So tumvetsana tuno Yesu Khristu ndiye ndi mwana wake ndani wa Mulungu. Akhala mwana wake wa Mulungu pachiyambi chifanana abadwa chokera mwa Mulungu. Kenako 2 akubadanso kachikena mu Bethlehem, akukhala mwana wa Mulungu mwapadera chifukwa pano pali ndi Mulungu komanso ndi munthu. 3 akubadwanso ngati mwana wa Mulungu kuchokera kwa akufa. Apa pano ndi ali ndi umunthu, aliso ndi Mulungu komanso ali ndi moyo wogonjetsa tchimo ndi imfa. Right? Chivumbulutso 3 verse 7 ali yani towerenga. Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Filadelfiya lemba izi, ali na iye amene ali oyera, iye amene ali woona, iye wakukhala nacho chifungulo cha Davide, iye wotsegula ndipo palibe wina atseka, iye otseka ndipo palibe wina atsegula. Yeah, so don't know tuno aba kugamba za Yesu amene ali mwana ndani wa Davide. So by the time tikufika ku chivumbulutso, right? Yesu pamene akuonekera kwa Yohane akuzionesera iye kuti no ndi wobada wochokera kwa akufa woyamba. Chifukwa ndi yekhayo ali pamapapa zonse zikudalira pa iye. Okay? So ichichi ndi chinthu chachikulu chimene tifuna chitani tichigwirisise ndi kuchimvesesa. Okay? Chivumbulutso 3 verse 14 kenako tatowerengera wenepa. Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Laodikaya lemba, izi anena ameneyo mboni yokhulupirika ndi yoona, woyamba wa chilengo cha Mulungu. Yeah, so apa pari kupesana kuno akuoneseranso Yesu kuti no chilengedwe chonse chili ndi Genesis yake mwa iyeyo. Okay? So chilengedwe chonse chinayambidwa ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Okay? So makosana apapa ndili halfway through presentation, tili pa slide number 21. Okay? Pasala ma slide 20 ndiye phunziro ndilalitali ndithu. So mungandiuze ndinuyo tinakizana zawo anawa. So ngati mungafune kuti tipitirize mundiuza, mwangafuna kuti tithere apapa tipemphere ndoti tilidule tizapitirize next sabata lamawa ndizabwinobwinonso. Ndikupereka mwayi kuti mundiyankhule inuyo. Makosana. Right. Okay. ine ndilibe vuto mudapitiriza. Okay. I don't know anthu ena kuti bwanji wenewo anjelo mwapereka maganiza ine either way ndibe nazo vuto kati mapapa please next week paibe vuto inaliyonse. Ayiwo amene ali ndi maganizo ena tengovana apapa kuti tipitirize kapena tima kaya paibe vuto inaliyonse ndine. Kuti zimveke bwino tikuona tipitirize ngati ena sangakhale chowatchinga. Okay. All right. Okay. All right. I don't know munthu achitatu amene angathe kuyankhula. Ingankhulani, you are recognized. Amene wakweza dzanja mungayankhula. It feels like it's okay we didn't go vidiliza. Okay. All right. Towoza. Okay. Nini ngubanga share screen Sorry. yangu. Yeah, yankhula nakudula ti. Mari bwana. Okay. Yeah. I wanted you to peleke so the verse mnapanga kote certain verse kwa Habakkuk. One Habakkuk 3 verse 4.
about 3 verse 4. All right. Yeah. Okay. All right, thanks. Okay. Aliesa kuiona ujeni. Nguiona ujeni. PowerPoint. Ngati muona PowerPoint. Okay, jabwino. All right. So tupitirize. Ndiyotete maiza 9 koloko. All right. Ningopepesa kuti phunziro ili natali mona ngati lipa ngamwaja ngoma sina ngati kumakambirana etc. So nzamuno bwino. Okay. So tikufuna tilowe kwina. Uku ndi kumene amakamba za Alpha ndi Omega. Okay? Mutoerengere pa Chivumbulutso chapter 1 verse 8. Kuda kuti chani. Amene angawerenge Chivumbulutso 1 verse 8. Chivumbulutso 1 verse 8. Atoerengere wina Mose. Ine ndine Alpha ndi Omega ndi Ambuye Mulungu amene ali, amene adali ndi amene ali kudza wamphamvu yonse. Okay. So tawerenga simuno bwino. Pena pake unapanga skip. Ndio zitha kusokoneza context. Ungowerenga mawu. Okay. Ine ndine Alpha. Okay. Ine ndine Alpha ndi Omega ati Ambuye Mulungu. Oh, okay. I see. Okay. Ine ndine Alpha ndi Omega. Yeah. Ine ndine Alpha ndi Omega ati Ambuye Mulungu amene ali, amene adali ndi amene ali mkudza wamphamvu yonse. Yeah, so ababa pamene okay ndikala ndikunaika laptop project. Just give me a minute. Okay, so verse many NS uvapo bade wene ngomayilenga ndiwe. Just from kungoyerenga kokhamena yerenga. Ubava bwana wenewo. Akuti ine ndine Alpha ndi Omega ati Ambuye amene anali, amene ali, amene ali mkudza wamphamvu yonse. Okay? So vesi itawveka mosiyana-siyana. Now vuto lalikulu ndilo tikamaona the red letter edition. Okay, red letter edition ndi Bible imene anthu polipanga analipanga kuti samavuto kupeza mawu a Yesu Khristu. So mawu onse amene anayankhula Yesu Khristu anayika mu red. Okay, so tikamayerenga papa mu red letter edition zimamveka ngati kuti ine ndine Alpha ndi Omega ati Ambuye Mulungu amene ali, amene adali, amene ali mkudza wamphamvu yonse. Okay, komano titati tiwerenge without red letter edition tivesana no tikaona mu Chivumbulutso tinaona kale. Okay, Chivumbulutso 4 verse 8 kutiro amene ali, amene adali, amene ali mkudza mphamvu yonse ndi mmodzi yekha amene ndiye ndani? Mulungu wamphamvu yonse. So chimene chichitika nchani? Ine ndine Alpha ndi Omega. Akunena zimenezo ndani? Ndi Mulungu. Mwanjirana Mulungu akumpanga declare Yesu Khristu kuti Yesu ndiye Alpha, Yesu ndiye ndani? Omega. Ndikupewe pamveka amenepe. So remember, ichi ndi chivumbulutso Yesu Khristu. Timene ngakale pa Chivumbulutso 1 verse 1 ichi ndi chivumbulutso cha Yesu Khristu imene Mulungu anapereka kwa ndani? Kwa Yesu. Yesu pereka kwa ngelo, ngelo pereka kwa Yohane. So Yesu yakupanga declare zimene Mulungu ananena pa iye. Right? Chivumbulutso chilika Mulungu akunena kwa Yesu tuno Yesu akundao Yesu apanga report ine ndine Alpha ndi Omega ati ndani? Ati Mulungu wamphamvu yonse amene adali, amene ali ndi amene ali mkudza. Ndikholewe pamveke ngati sipanamveke nthakubwerezanso muno bwino abale. Okay, yabwino ndetupitiriza ndaona ma thumbs up anuwo. Right, so tentipitirize wenepa tawerengeni Chivumbulutso 3 verse 12 weta wakamba za dzina la Mulungu. Chivumbulutso 3 Iye wakulakika ndidzamuyesa iye mzati amupachisi wa Mulungu wanga ndipo kutuluka sadzatulukamonso, ndipo ndidzalemba pa iye dzina la Mulungu wanga ndi dzina la mzinda wa Mulungu wanga la Yerusalemu watsopano wotsika mmwamba kuchokera kwa Mulungu wanga ndi dzina langa latsopano. So ngati panali pamene padakalembedwa dzina la Trinity nende apapa.
So tizamvesa tizi kuthandizana. Mwana wa papa taonani akuti no amene anagonjese adzalemba dzina la ndani ndimuone adzalemba dzina la ndani la Mulungu wake. Now pantana pa Yesu analira kuti chani mulungu wanga mwandisira njini. So anthu anaona anachula karati mulungu wanga samakamba za Atate amakamba Mwana amakamba za Atate ndi amakamba za Atate amalirira so kwa Mzimu. Inezi kulibeko. Yesu akamati mulungu wanga amakamba za Atate, right? Chifukwa tikaona pa Hebrew chapter 1 verse 7 8 9 10 amakamba tuno ine ndine Mulungu. Atate akamba kwa Mwana tuno Mulungu ine ndiye Mulungu wako, right? So Mulungu ndiye Mulungu wa Yesu. Ifeoti yani Mulungu Atate amene anabala ndani anambala Yesu. So Yesu akamba tuno ine nzenga dzina la Mulungu wanga amene njira la Atate ake ndi dzina la mzinda wa Mulungu wanga. So paliso dzina la mzinda 2. Why dzina la mzinda? Ifanana kuti no Hebrew chapter 12 tikayambira pa verse 18 akamba zoti no anthu omwe akupembedza ambira kupembedza towards Sinai, right? Chipembedzo chawo chamangirira ku Sinai. Koma ife silupita kumeneko. Tikaona verse 22 mpaka 25 ife chipembedzo chathu chikumangirika ku Yerusalemu kuti wakumamba. Ife pamene tikupembedza ife nikuona akamba zoti no dzina la mzinda wa Mulungu wanga Yerusalemu. Even Paul anakamba zina no Galatians chapter 4 anakamba za azimayi awiri Hagai ndi Sarai. Anakamba za Hagai ndi Sinai amene chipembedzo chake chikhazikike ku Yerusalemu. Ife sili kumenewo koma ifeyo tili Yerusalemu wakumwamba amene ali mayi wathu. Tikamakamba za mayi tokamba za mpingo. So mpingo wathu wakhazikisira kuti pa chipembedzo cha kumwamba. Kona kamba za dzina la mzinda. Komanso ati la Yerusalemu watsopano wotsika mwamba kuchokera kwa Mulungu wanga ndi dzina langa latsopano. So Yesu Kristo ali ndi experience ina imene azatipase ifeyo imene akuti dzina langa latsopano. So maina atatu: Atate, mzinda ndi Yesu Kristo. Why not Atate, Mwana ndi Mzimu? Right? One verse ina so apa pamene pafunika kai Trinity komano palibepo. Okay? So to verse na kuno ichichi ndi chikulu chivesesa. Okay? Asize ndazifuruza kale so for ya nthawi ndizidumba. Now oyipa akamazathawa oyipa akamazathawa zathawa chani? Chimuso 6 verse 16 mpaka 17. Tawe ngene Chimuso 6 verse 16 mpaka 17. Nanena kwa mapiri ndi matanthwe igwani pa ife ndipo tibiseni ife ku nkhope ya Iye amene akhala pa mpando wachifumu ndi ku mkwiyo wa Mwana Wankhosa, chifukwa lafika tsiku lalikulu la mkwiyo wawo ndipo akhoza kuyima ndani. Tapano menewe akuti anthu akuthawa anathawa kwa chani? Anathawa nkhope ya Iye amene akhala pa mpando wachifumu. Nkhope ya okhala pa mpando wachifumu ni ndani? Ndi Atate. Ndi mkwiyo wa chani? Wa Mwana Wankhosa. Akuthawa anthu angati? Awiri. Akuthawa Atate, akuthawa chani? Mwana. Tapano menewe so tivesana tuno ichi chinji ndi chachikulu chimene anthu azathawa. Taweterengenso ni so uwu pa Chimuso 6 verse 16 17 ndi zikuchitika mu ufumu wa Yesu Kristo. So tikaonanso mbali ya ufumu wa chirombo Chimuso 19 verse 15 to 16 tawerengera menepe. Ndipo mkamwa mwake mutuluka lupanga lakuthwa kuti akanthe nalo mitundu ya anthu, ndipo Iye adzawalamulira ndi ndodo yachitsulo, ndipo aponda Iye moponderamo mphesa mwa vinyo waukali wa mkwiyo wa Mulungu Wamphamvu Yonse, ndipo ali nalo pa chovala chake ndi pa ntchafu yake dzina lolembedwa Mfumu ya mafumu ndi Mbuye wa ambuye. So ati Yesu pobwera anthu akuzathawa nkhope ya ndani? Yeye okhala pa mpando wachifumu ndi wa Mwana Wankhosa. Ifeyo yani pamene Yesu Kristo akubwera mwa ukali kapena mkwiyo wa ndani? Wa Mulungu. So tivesana kuona anthu akuzathawa nkhope ya Iye okhala pa chifumu ndi Mwana Wankhosa. For Yesu Kristo abwa zachita chifuniro cha Atate ndi kuononga mafumu osadzikulela chani lapansi. Okay? Koma si Yohane yekha analemba zimenezi.
tikawerenga even 1 Tesalonica chapter 1 verse 9 ndi 10 anakambanso za Atate ndi Mwana. Mwina ngati uwerengere pamenepo 1 Tesalonica chapter 1 verse 9 ndi 10. Pakuti iwo okha olalikira za ife malowedwe athu. Ndiyambirenso. Pakuti okha olalikira za ife malowedwe athu a kwa inu anali otani, ndi kuti munatembenukira kwa Mulungu posiyana nawo mafano, kutumikira Mulungu weniweni wamoyo ndi kulindira Mwana wake ochokera kumwamba, amene anamuukitsa kwa akufa, Yesu wotipulumutsa ife ku mkwiyo uli mkudza. Tapano pamenepo. So uthenga umene Paulo amalalika ndikulandira ndani? Mulungu amene ali ndi moyo weniweni, komanso ndikudikira kubweranso kwachiwiri kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Muona pamenepo Yohane 16 verse 1 to 3 akuti chani? Ndi chifukwa chani anthu aja kumapita nthawi zathawe nkhope yawo wakukhala pa mpando wachifumu ndi kuthawanso Yesu Khristu. Chifukwa nazo apange zimezi. Tawerengeni pa Yohane 16 verse 1 to 3. Izi ndalankhula ndi inu kuti mungakhumudwitsidwe. Adzakutulutsani m'masunagoge, koma ikudza nthawi imene yense wakupha inu adzayesa kuti atumikira Mulungu, ndipo izi adzachita chifukwa sanadziwa Atate kapena Ine. Yeah, so anthu adzathawa chifukwa tino mu nthawi yawo sanadziwe Atate kapena Ine. Sitikutanthauza tino sanadziwe m'malingaliro ayi, koma pefara anakana Atate ndi Mwana, anakana mzimu wa Atate ndi Mwana. So pefara anakana uthenga wabwino, anthuwa adzatiwukira ifeyo, right? Dziko lapansi adzatiwukira ifeyo. Nikone dziko lapansi pamene Atate akutuma Mwana kuti abwere sadzatipulumutsa ife, dziko lapansi lidzakhala likutani? Likuthawa. So icho ndi chinthu chachikulu chimene tikufunira kuchimvetsetsa. Okay. Alright. Mwina mukuwerengeranso pamenepa 2 Tesalonica chapter 1 verse 6 to 10. Popeza nkolungama kwa Mulungu kubwezera chisautso kwa iwo. Popeza nkolungama kwa Mulungu kubwezera chisautso kwa iwo akuchitira inu chisautso, ndi kwa inu akumva chisautso mpumulo pamodzi ndi ife. Pavumbulutso la Ambuye Yesu ochokera kumwamba pamodzi ndi angelo amphamvu yake, mlawi la moto ndi kubwezera chilango kwa iwo osamudziwa Mulungu ndi osamvera uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu, amene adzamva chilango ndicho chiwonongeko chosatha chowasiyanitsa ku nkhope ya Ambuye ndi ku ulemerero wamphamvu yonse, pamene adzadza kudzalemekezedwa mwa oyera mtima ake ndi kukhala odabwizitsa mwa onse akukhulupirira, popeza munakhulupirira umboni wathu kwa inu m'tsiku lija. So apapa akutitsimikizira ife zimene Yohana analemba. Uyu ndi Paulo akutsimikiza zimene Yohana analemba kuti no pamene akubwera Yesu Khristu, okha amene akuwonongedwa ndi amene sanamudziwe Mulungu, koma sanamudziwe ndani? Ambuye athu Yesu Khristu. Tikuona amenepe. So ndithu kusamudziwa iye ndi kukana mzimu wake, kukana uthenga wake. Okay, so Bible likukamba the same doctrine. Okay. Taonera kuti no oyipa adzathawa yani ndithu Atate ndi Mwana. Nanga olungama chabwino, olungama adzachita chani? Olungama adzachita motani pamene Yesu akubwera? Tawerengeni pamenepo Timothy chapter 7 verse 9 ndi 10. Amene angawerenge toteni. Zitatha izi ndinapenya taonani khamu lalikulu. Zitatha izi ndinapenya taonani khamu lalikulu loti palibe munthu anakhonza kuliwerenga, ochokera kwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi manenedwe, akuyimira pa mpando wachifumu ndi pamaso pa Mwana Wankhosa, atavala zovala zoyera ndi makhwata a kanjedza m'manja mwawo, ndipo anafuwula ndi mawu akulu nanena, chipulumutso kwa Mulungu wathu wakukhala pa mpando wachifumu ndi
ndi kwa mwana wankhosa. So tikamvesesa baba akuti anthu a Mulungu anazalemekeza kuti chipulumutso kwa Mulungu wathu ndi kwa ndani? Mwana wankhosa. So anthu opulumutsidwa apanga acknowledge Atate yekha komanso akupangisa acknowledge ndani? Mwana. Okay, so izizi ndi zinthu zakwiye. Anthu onse adziko lapansi adzavomereza kuti Atate ndi Mwana yekha. Anthu olungama kuvomerezanso adzavomereza kuti pali Atate ndani ndi Mwana yekha kuti ndi amene adani apulumutsa. Okay, right? So taonani Chivumbulutso 11 verse 15 cholandira chomaliza. Chivumbulutso 11 verse 15 ariya amene angatiwerengere tawerenga mwachangu tisamachedwe. Awoford Master tawerenga. Zitatha izi ndinapenya taonani khamu lalikulu loti palibe munthu anakhonza kuliwerenga, ochokera mwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi manenedwe, akuyimirira ku mpando wachifumu. Khoza pitilize? Okay, amamaliza verse 15 ya? Okay, verse 15. Ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anawomba, ndipo panakhala mawu akulu amwamba ndi kunena, ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wace, ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. Yeah, so tikamaka za ufumu wa Mulungu. Ati ufumu wa dziko lapansi uzapanga pass over kwa Ambuye Mulungu wathu ndi kwa ndani? Ndi kwa Khristu. So Ambuye wathu amene ali Atate ndi Khristu ndi amene adzachita ufumu kwa nthawi zachani? Nthawi za nthawi. Ichi ndiye chivumbulutso. Right? So titapanga confirm kuti pali Atate ndi Mwana amene pamembeza amene atipasa chani? Mzimu wake. So ife tikalandira mzimu wake ndi gawo lalikulu limodzi la chani? La ufumu wake. Alright. Okay, ababa dingo. Okay, tawerenga Chivumbulutso 16 verse 13. Chivumbulutso 16 verse 13 ariya. Amene angawerenge tiwerenga mwachangu. Amaster tawerenga nene. Ndipo ndinaona mutu wachinjoka ndi m'kamwa mwa chirombo ndi m'kamwa mwa aneneri onyenga mizimu itatu yonyansa ngati achule. So apapa anthu amati mwaona pali chani? Pali chirombo, pali nene onyenga, palinso chinjoka. So amene mwaona zilipo zitatu ndetino iyi ndi counterfeit ya utatu wa Mulungu akuluakulu. Ayi. Munaona ku 700 ya fake. Munaona ku 700 kwa ya fake. Sinaonepo ndipo I don't think it is out. Ifaya palibepo 700 kwa ya origin. Mane pesa nebe. Komano ni mafuna nenda George. Munaona ku 500 kwa ya fake. Ilipo itapezeka ifate by 500 kwa ya yani ya origin. Na mafuna nenda chinthu ichi. Siti mapanga Jesus doctrine. Tilingana iye ni 700 kwa ya fake. Limana ngati iko 700 kwa ya fake ndi ya original ipa. Isi makhala into nthawi. Okay? Nthawi zina tingofunsa tikamanga mbaza purgatory. Purgatory ndi chikhulupiriro chimene mandano munthu akafa mapita malena ake akatero na amazapita kumamba, right? Imene ndi false doctrine. Pali ino original doctrine imene panga counterfeit. Ayi. Understand me? So pali ma doctrines ena ono yo they are just ma false doctrines bas. Okay? Zili ngati na funso langa ndinena kuti no. Ndipo ana mutuluka kama manjoka ate izi ngati atino mzimu wa chiwanda. Now funso langa ndino mzimu wa chiwandacho ndi mzimu ndi zinthu ziwiri zosilekana tionarai, right? So kupanga doctrine based upon kuti interforce ndi original ndi chonchi. Ayi. Okay? Mwanjira ena tikaona muno bwino tivesana tuno iyi si nkhani yoti mpaka tichitopanga nayo debate. Okay? Right. So tiyendipitirizeni. Nanga tinganene kuti zitatu zimene zipanga counterfeit chani. Ifate tikaziona muno bwino tiona nana kuti anakamba za chirombo ndi anakamba za chinjoka. Sorry, chinjoka timachiona pa 12 verse 9 amene akuti zafe ndi Satana.
So chirombo chimenechi chopanga counterfeit ndani? Atate. Atate amene ali tate wathu. Pamene pa Yohane 8:42-44 Yesu anakamba zoti no Satana ndiye tate wachani? Waboza. So ndi counterfeit. Pamene anakamba za chani? Za chirombocho. Okay? Tikamaona za chirombocho chikumpanga counterfeit ndani? Chikumpanga counterfeit Yesu. Okay? Ndingafotokoze bwanji. Okay? Chirombo chompanga counterfeit Yesu motani. Chikumpanga counterfeit Yesu motere. Chifukwa china tino chirombo chituluka madzi. Kena kuzalamulira for 3.5 years. Tona Yesu Kristo anabatizidwa anamulaso zaka 3.5. Kena kwana pasida bala la kuifa anafa pantanda kumanarani anauka. Chimodzimodzi chirombo chobala sida bala la kuifa kuma chokasa ndiyani? Ndi moyo. Tikuona menepe? Right? Tikaonanso kuno bwino tona tuno Yesu ali ndi mkazi kapena kuti ali ndi mpingo. Chimodzimodzi so tikamaona za chirombocho tikuona mkazi akukwera yani chirombocho. Okay? So tithabvesana tuno zambiri zimene chirombo chili. Chirombocho mkazi akwera chirombo tonati Yesu Kristu ali ndi mpingo umene ukutchedwa nene ni mkazi. So zinthu zambiri chirombocho to the first beast of Revelation 13 ikupanga counterfeit ndani? Yesu Kristu. Because chirombo chomwe chikuzabwera mu chirombo chikubweranso mu Chimuso 17 pamene lona no chirombo mkazi akwera yani chirombo. So izi tizaziona ndithu bwinobwino. False prophet ikupanga counterfeit mzimu wa Yesu Kristu. Chimodzimodzi Yesu Kristu amachita zozizwa zonse kuzera mwa mzimu wake. Okay? Marko 16:19-20 imatiza ife tuno ophunzira anapita kukalalika Yesu anali nawo kuchita yani zozizwa pakati pawo. Chimodzimodzi Machitidwe chapter 2:32-33 awaza tuno Yesu alandira mzimu ndipo akusananso ni chichino mutiona muchipenya. So tona nawo tuno counterfeit, threefold counterfeit ikupanga counterfeit chimene chinakapenda pa Chimphuzo 3:12 tuno ndizayika dzina la Atate wanga, dzina la mzinda komanso dzina langa latsopano. Okay? So ndi counterfeit ya chimenechi. Alright, so tiyeni tipitirize. Anthu ena amaona ngati izi zibe ntchito kuti Mulungu ndi utiyo bora tikupemphera. Okay? Now akaona kuti no Bible sili kupanga teach that Trinity kapena za Mulungu amene amakhulupirira iwo amamboonera izo zibe ntchito bora tikupemphera. Now mungolenga Chimphuzo 14:6-7 wina atiwerengera amene. Verse 6. Ndipo ndinaona mngelo wina ali kuuluka pakati pa mlengalenga wokhala nawo uthenga wabwino wosatha. Awulalikire kwa iwo akukhala pa dziko ndi kwa anthu oliwonse ndi fuko ndi maneneredwe ndi anthu ndi kunena ndi mawu akulu. Upani Mulungu mpatseni ulemerero pakuti pafika nthawi ya chiweruzo chake. Ndipo mulambireni iye amene analenga mwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akasupe amadzi. So tinaona kale unena kuti no pa Chimphuzo chapter 4:8-11 anatiwuziratu kunena kuti no muyenera inu Ambuye wathu ndi Mulungu wathu kulandira ulemu ndi ulemerero ndi mphamvu chifukwa mudalenga ndipo mwachifuniro chanu zinakhala ndi zinalengedwa. Apo tinalenga kale mavesi amene Chimphuzo chapter 4:8-11, right? So Mulungu amene analenga zonse tikumuziwa ndi Atate, right? So uthenga angelo yamba kuti itanena ife kuti mupembeze Mulungu kuti ameneyo ngati zili zopanda ntchito abale kuti tiziwe kuti Mulungu amene mupembeza ndi kuti ndifana uthenga woyamba kuti uza ife kuti itanena ife kuti tipembeze Mulungu. Aropani Mulungu ndi achita panga specify mumulambire iye amene analenga mwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akasupe amadzi. Tikachulira Chimphuzo 8 akutipanga point amene ndiye ndani? Atate. Chimphuzo 4:8 akutuza ife. So izizi ndi bodza onera tunzopanda ntchito ayi ndithu za ntchito ndithu. Za ntchito ndithu. Alright, ndizofunikira kwa basi, right? So apo ndidumphapo kuti tisachedwepo kwa basi. Yeah, so tate ndipitefike pa Chimphuzo chapter 22:1-3 amene angatiwerengere. Chimphuzo 22:1-3. Verse 1. Ndipo anandionetsa mitsinje ya madzi amoyo wonyezimira ngati krustalo
otuluka ku mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa Mwana Wankhosa. Ndipo sipadzakhalanso tembere lililonse, ndipo mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa Mwana Wankhosa udzakhala momwemo, ndipo akapolo ake adzamtumikira Iye. Now, funso langa ndilo kuti chani, what is missing apapa? Pali mpando wachifumu wa Atate ndi yani Mwana Wankhosa. Ndifani zimene alibe mpando apapa. Right? So masomphenya anaonesera kuti pali mpando wa Atate ndi wa Mwana Wankhosa basi. Pamene pakuchoka yani mtsinje wa madzi amoyo. So mtsinje wa madzi amoyo kuyimira yani Chimoso 7 verse Yohane 7 verse 37-39 atiuza ife madzi amoyo ndi yani. Tawerengereni mwina tiwerengere. Amene angawerenge tawerenga mwajangu. Verse 7. Verse 37. Yeah. Koma tsiku lomaliza lalikulu la phwando, Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena, ngati pali munthu akumva ludzu adze kwa ine namwe. Iye wakhulupirira ine, monga chilembo chinati, mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwace. Koma ichi anati za Mzimu, amene iwo akukhulupirira iye adzalandire, pakuti Mzimu panalibe pamenepo, chifukwa Yesu sanalemekezedwe pa nthawi pomwepo. So apa Yesu Kristo akukamba zokuti okhulupirira adzamwe mitsinje ya madzi achani amoyo. So izi zamakamba zayani za Mzimu. Ali Mzimu panalibe chifukwa yani chifukwa Yesu Kristo sanalemekezedwe. Experience yokuyesa chimo ndife panalibepo. Yesu ofunika abwera azakhale nawo ndi experience imeneyo kenako akazozedwa ndi Mzimu. Mzimu waperekeda experience izikhalapo, right? So tionana kuti no pa masomphenya amene akuona mpando wa Atate ndi Mwana chikutuluka pamenepo ndi chani? Mitsinje ya madzi amoyo. Nawo chifukwa tino mitsinje ya madzi amoyo kutuluka amenepopo akutizanso ife kuti yani atinso pazakhalanso ya temberero. Temberero kuyimira yani otemberera ndi ema apachidwa pa mtanda. Mwanjina nsiku zakhalanso tchimo. Anthu onse zakhala olumikizana ndi Mulungu chifukwa chani tizwa bwanji pakutuluka mitsinje yani ya madzi amoyo. Nawo chifukwa cha mitsinje ya madzi amoyo akapolo onse adzamtumikira Iye. Sipazakhalanso tchimo ayi, anthu onse adzakhala ozazidwa ndi mitsinje ya madzi amoyo amene wawa. Ndimwe zikutanthauza. So tiona pano pali Atate, pali Mwana Wankhosa amene amwira Yesu, ndipo pali mitsinje ya madzi amoyo. Mitsinje ya madzi amoyo kumera yani Mzimu wa Mulungu umene ukuyendayenda posepose kuti anthu ake akhale opanda temberero nthawi za nthawi. So ichi ndi chachikulu chimene chavumbulutsidwa kwa ifeyo kuti tikachiziwe pa nthawi ino. Chimoso 21 verse 22-23 tawerenga nene. Amene angawerenga tawerenga ali machangu. Yeah. Verse 22. Ndipo mundive? Aingowerenga ali basi. Ndipo silidaone ndinaona kachisi momwemo, pakuti Ambuye Mulungu wamphamvu yonse ndi Mwana Wankhosa ndiyo kachisi wace. Ndipo pa mzinda sipafunika dzuwa kapena mwezi wakuwalira, pakuti ulemerero wa Mulungu uwunikira umenewu, ndipo nyali yace ndiye Mwana Wankhosa. So ifeyo tizakhala tutumikira Atate ndi Mwana basi. Okay? Anandoze fetero akapolo akazantumika. So ku nthawi za nthawi tizakhala tutumikira Atate ndi ndani? Ndi Mwana basi. So ichi ndi chachikulu chinsinsi chimene chavumbulutsidwa. Izi ndi zimene Mulungu amafunitsitsa ife tatani titazimvesesa. Okay? Alright. Chimoso 21 verse 4-7. Tawerenga amenepo. Chimoso 21 verse 4-7. Ndipo adzapukutira misozi yonse kuyichotsa pamaso pawo, ndipo sipadzakhalanso imfa, ndipo sipadzakhalanso maliro kapena kulira kapena chowawitsa. Zoyambazo zapita, ndipo Iye wakukhala pa mpando wachifumu ati ataona ndichita zonse zikhale zatsopano. Ndipo ananena, talemba, pakuti mawu awa ali okhulupirika ndi woona. Ndipo anati kwa Iye,
zatha ine ndine Alefa ndi Omega, oyamba ndi otsiriza. Kwa iye wakumva ludzu idzampatsa amwe ku kasupe wa madzi amoyo kwaulere. Iye wakulakika adzalandira izi, ndipo ndidzakhala Mulungu wake ndi iye adzakhala mwana wanga. Yeah, so tikaona mavesi obwinobwino titha kuwamvesesa kufikira apapa. Okay, ningopanga demarcate apa. Pali magawo awiri amavesiwa, so ningosindika. Chimbudzi 21 verse 4 to 7 akuti ndipo adzawapukutira misozi, akamba za anthu osotani amene ataya anthu awo muchiwonongeko. Chifukwa chimbudzi 20 anthu ena azawonongeka. So sizoti tizakhala nthawi zonse kulingalira tona ndinali ndi abale anga basi kamba chisonayi. Memory yathu izadulidwa, tizakumbukira anthu oyinde, koma chisoni sizatani chizabweranso. Chisomo chake chizakhala tuno ndi chokwanira. Okay, now akuti ndipo sipadzakhalanso maliro kapena kulira kapena chawese etc. No, ndipo iye wakukhala pa mpando wachifumu anati, akukhala pa mpando wachifumu nendani Mulungu anati chani, taonani ndichita zonse zikhale zatsopano. Ndipo ananena, talemba, pakuti mawu awa ali okhulupirira ndiona. Ndipo anati kwa ine, zatha. So akuyankhula zimene zindani ndi Mulungu. Okay, now mafuna ndipange switch apapa. Ndiyeta paona amene apatuno, ine ndine Alefa ndi Omega, woyamba ndi otsiriza. Kwa iye wakumva ludzu ndidzampatsa amwe ku kasupe amadzi amoyo kwaulere. Amene akukhala ndani ndi Yesu. Chifukwa chani, iye wakulakika adzalandira izi, ndipo ndidzakhala Mulungu wake ndi iye adzakhala Mulungu wanga, adzakhala mwana wanga. So uyu ndi Yesu Khristu akukamba za lonjezano limene linakambidwa kale. Panali mavesi nake nadumpha, tiwerenga ochepa okha. Tiwerengeni Yesaya 9 verse 6. Yesaya 9 verse 6. Adiya. Mwana wakhanda Mwenanga werengera. Mwana wa mamuna wapatsidwa, ndipo ulamuliro udzakhala pa phewa lake. Ndipo adzamutcha dzina lake Odabwitsa, Wamphamvu, Mulungu Wamphamvu. Okay, ndiyambira sole. Ndipo ulamuliro wapatsidwa pa phewa lake, ndipo adzamutcha dzina lake Odabwitsa, Wauphungu, Mulungu Wamphamvu, Atate osatha, Kalonga wa mtendere. Yeah, so Yesu Khristu akapatsidwa ngati mwana. Kwa ife mwana apatsidwa. Mwana amene adzatchedwa yani? Mulungu ayani? Wamphamvu. Atate osatha, Kalonga wa mtendere. So azakhala atate wa ndani Yesu. Azakhala atate wa ndani. Tawerengeni pa Galatia 4 verse 46. Galatia 4 verse 46. Pakuti samene atsogozedwa ndi Mzimu. Galatia 4 verse 46. Zili pa screen ngowerenga. Koma pa amene angawerengani. Koma pakwanidwa nthawi, Mulungu anatuma mwana wake wobadwa ndi mkazi, wobadwa kumvera lamulo. Ndi wopepeza muli ana. Mulungu anatumiza Mzimu wa mwana wake alowe mitima yathu, ofuula Aba, Atate. So tikalandira Mzimu wa Yesu Khristu titha kufuulanso kuti Mulungu ndiye ndani? Atate wathu. Okay, so mafuna tiwerenge Aheberi chapter 2 verse 13. Aheberi 2 verse 13 pamene pamapeka mfundo tiwerenga. Verse 13. Ndipo ndidzamtama iye, ndiponso taonani ine ndi ana amene Mulungu anandipatsa. So tikalandira Mzimu wa Yesu Khristu, Yesu amazakhala ngati tate wa fuko la ifeyo. Mwanjira ina tikamati ndife ana Adamu, right? Ndeti tabadwa mu uchimo, tabadwa lekasana ndi Mulungu. Koma tikamati ndife ana a Mulungu, ndeti tili ndi tate wina amene ali Yesu Khristu, Adamu wachiwiri, right? Amene tikulandira moyo wake. Ndipo chifukwa tikulandira moyo wake, he is like ali ancestor wathu. Okay? Ndi Adamu wachiwiri ali ngati
kholo la mtundu watsopano wa anthu amene apulumutsidwa. So kholo la inu ndi ine, Adamu achiwiri ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Nikuona ati mnatuno pachifukwa ichi samachita manyazi kuitana ife chani abale ake, right? So Yesu ali ngati m'bale wathu tsopano, ali ngati tate wa fuko lathu, according to Yesaya 9 verse yani ya 6. Ninkona tikapita kuchivumbuluso uku pamene pakukambira nkhani yayikulu yonena kuti ine ndine Alpha ndi Omega, woyamba ndi wotsiriza, Yesu ameneyo. Koyo kuva ludzu ndisampasa amwe kasupe ya madzi amoyo kwaulere. Ndi Yesu amene anayankhulako zimenezi pa Yohane chapter 7 verse 37, nawerenga kale, right? Iye wakulakika adzalandira izi, ndipo ndidzakhala Mulungu wake, Yesu ameneyo, ndiye adzakhala yani mwana wanga. Paja tinawerenga pa Yesaya 9 verse 6, ndikuva kuti mwana wapatsidwa ndipo adzatchedwa yani Mulungu wamphamvu. Yesu adzakhala Mulungu wamphamvu kwa ndani? Kwa inu ndi ine. Yesu adzakhala tate kwa ndani? Kwa inu ndi ine. Ndikhulupirira pamveka mosindika. Okay, verse yathu yomaliza Chivumbulutso 22 verse 18 mpaka na 19. Chivumbulutso 22 verse 18 to 19. Ndichita umboni kwa munthu aliyense wakumva mawu a chinenero cha buku ili. Munthu akaonjeza pa awa adzamuonjezera Mulungu miliri yolembedwa m'bukumu. Ndipo aliyense akachotsako pa mawu a buku la chinenero ichi, Mulungu adzamchotsera gawo lake pa mtengo wa moyo ndi mzinda woyerawo, ndi pa izi zilembedwa m'bukumu. Tabawana wenembe. So kungowerenga buku la Chivumbulutso palokha, kungowerenga buku la Chivumbulutso palokha, ndikukhulupirira kuti palibe amene angasocheretsedwe kuti sangamvetse Mulungu amene tikumpembedza ndutiyo. Buku la Chivumbulutso lili crystal clear kuti no pali Mulungu mmodzi amene tikupembedza, ndiye Atate, right? And lili clear kuti no palinso Yesu Khristu amene ali mwana wa ndani? Wa Mulungu, right? Amene chilengedwe chinayamba ndi iye Yesuyo, right? Buku la Chivumbulutso limeneli. And buku la Chivumbulutso limeneli lutiwuzanso ifanano pali mzimu umodzi umene uli mzimu wa Atate, right? And ifati Yesu wazozedwa na Yesu akhala ndi mizimu ndi isanu ndi iwiri imene akutumiza kwa anthu ake. So izi ndi zinthu zili very distinct, very clear, right? And buku la Chivumbulutso lasindikira no amene ataonjezere ku buku limene lili ati Mulungu adzamuliza miliri kwa iye. Amene atachosere Mulungu adzachotsanso dzina lake kapena gawo lake mu zonse zimene zakamira mu buku limene. So ichi ndi chenjezero likulu pamene tikukamba za Mulungu, tikufuna timvesese zimene Mulungu atani wavumbulutsa, osati kuonjezera kapena kuchoserapo ayi, right? Pomwe tafika apa mafuna tipemphere kuti kwinako tiyambepo ma discussions ndikukambirana zonse tichite motero. So tiseke maso tipemphere. Ambuye, we want to thank you. Tifuna kuthokozani kwa padera chifukwa tino munalola kuti tikhale ndi discussion. Tinatalikisa inde koma munalola kuti uthenga wanu uveke, ndipo tikadziwa kuti inu ndinu ndani tisanambe kumvesera uthenga umene munatumizira. Mukhale nafe tonse mu tsiku limenelo, m'dzina la Yesu Khristu tipemphera, amen. Amen. Amen.